tua lahi, o tua lele lahi ka te tau tolu. Ko lele ne o tua ku ne tofa maha tau hala me kamata anga wike ko ni o a o mai ke ahoni ke fata puia tau ngawe anga pompong ko ni. Ko fe mape ke o me ki Folofola, pa te to Folofola ko ia be a me he Kaveinga o mahina ko ni o ia te koe pe ko ia te au pe ko ia te ki tau tolu ko toa a Sihova ngai ka tau. So siwa va he hono uluaki, vesi ko hono uluaki ki hono hiva. Kapau te ke whātua ngai kupu i lea hene kune omi ai, ke mou loto toa, pia ke mou loto lahi, iha ngahi aho, e hoko mai ai ha mea, ke e tau ngahi mo ui. So siwa vahe rak vea so no hiva o pehe mai, ke ia teki mou tolu a Sihova. Amen? Ai ke ia teki mou tolu, ai loto, ke ia teki mou tolu a Sihova, mauai pe. Amen? Ko e pongpong whakoloa eni ka te tahu tolu e pongpong ini. Ko kole he pongpong ko ni e tō kanga e tō tahko tō ape kuikuia fofonga e pongpong ko ni ke whaiha lotu kamata a ngawe anga e pongpong ko ni. E Sihova ko koe ia koe kamata anga pe mo ngata anga. Ko koe ia koe alifa pe mo omeka. Ko koe ia e tui o ngā e tui. Pe ko koe ia o ke pule ke mea ko tō ape o au ke mau manawa mo ui e pongpong ko ini. Ei ke mau tā lolo i ho ao he pongpong ini. Koe mau hau, koe mau fie kaia mo fie inua. Ke mau whanongo ke hele o ofa e afiona. Ke langa hake pia ke whakaloto lahi. Pia ke pou hake a e mau ngahi mo ui e pongpong ko ini. Tamai mau whata apuia te ngawe anga koe e pongpong ko ini ke afiona. Mau hapai hake ho tamai o eiki ko amana ke tutu i o Folofola i he pongpong ko ini. Ange lea ilo, lea o e poto, ngahi lea i kuna. A ngahi lea o tuak mau fie mau ke mau whanong ke wana iki o mau te ringa. Ke ne hanga whakatu umau e mau tui e pongpong ko ini. O ange te ia ilo wha o tua, pa mo e poto wha o tua, ke ne lea aki miho Folofola. Tau pe kina kotoa aki mau tolu i he pongpong ko ini. Asi ngahi tau whanau kotoa pe, kai pehe eki ke e mau whanau he pongpong ko ini. Tuku ke mau hau i he uhinga pe taha mau hau i ke sayona e afiona. Ke mau hau pe mo amana ki lelei i he uhinga pe taha pe me Folofola e afiona. Ke lea ka te mau tolu. Tau pe kena si kauta me ahe pongpong ko ni mo fei lau lahi nau fai. Pa ni mahu aki ho lau malia maa ni ho nau le o. Ke hoko ho nau le o ko ngai simpare tatangi i he pongpong ko ni ke ne hiki hake ai aki mau tolu. E o tua e toinga anga e pongpong ko ni eiki. Mau whata apuia te mai afiona. Ka ea lele te mau e o tua. O mau fia ke whafoki ata enge iaba mai langi ke whateunga ke ho huafa ia sisu kalaisi ka kokoe pe aho mau whamo ui. Amen. E pongpong ko ni ko to fia whainga malia ko ni whawheloa ki fia ke tō taha ko tō ape i he pongpongini. Ke tali lelei a tō taha ko tō ape. Ka ki mua e au tau tali mua lau malia o Sihova o tau ilo whapapau o ku i hendi ma ki tau tolu a ki ha tau paspasi tali ahono lau malia maali o ni ma ki tau tolu e pongpong ko ni. E kai ngata e tali fia a kau whaiwhekau ka i kai ngata e tau whaiwhekau e pongpong ko ni whatauang ke tau pekin ak mau tolu he eiki. I kai ngata e tatan make he tau ho eiki o kune mea heni ma ki nau tolu e pongpong ko ni. Ma lo apito e mea mai he pongpong ni pe whatauang e moi o tua mafi ke ni whai tau pekin ak mau tolu. Ko wakai foko kai si ngai fofonga fo o i he tau whai o ne i he pongpong ko ni ko ki nau tolu e kunau i he sea ko he pongpong ko ni ko kole ke tau paspasi tari ak nau tolu i he pongpong ko ni. Kai ke ngata i tari fia mo tolu kai ngalotu ma lo apito mo lama mai whatawanga mo o tua mafi ke ni hanga whai tau pekina ak mo tolu e pongpong ini. Tuka whenga maria ka worship team. Og lele ya Sihova ma wai pe o whape tō tāko tō peke tau kata ki o mea hake o lunga i he pongpong ki koe ni lululu at ka tako ua, tako tolu, tako nima he pongpong tanti ai o kulele ya pita Sihova he pongpong i koe ni tau praise ho tau o tua he pongpong koe ni hak mo loto amanga kulele loto pia tau atai na pongpong ini koe ke hu mo ke whape tai ki he eiki he pongpong koe ni. Hallelujah!
Hiva he loto fie fia, hiva ke te ia, hiva mai. Hiva he loto fie fia, hiva ke te ia, hiva, hiva he loto fie fia, hiva ke te ia. Tau hiva, hiva he loto fie fia, hiva ke te ia. Tau tau, ia moe lang lang i tau, io moe lang lang i tau, ia moe lang lang i hiva ke te ia. Tau tau, ia moe lang lang i tau, ia moe lang lang i tau, ia moe lang lang i hiva ke te ia. Pasi he loto fie fia, pasi ke te ia. Hallelujah. Pasi he loto fie fia, pasi ke te ia. Tau tau, ia moe lang lang i tau, ia moe lang lang i tau, ia moe lang lang i pasi ke te ia. Tau tau, ia moe lang lang i tau, ia moe lang lang i tau, ia moe lang lang i pasi ke te ia. Tau tau, ia moe lang lang i tau, ia moe lang lang i tau, ia moe lang lang i pasi ke te ia. Hiva kia Sihova, hiva mai, hiva kia Sihova, hiva, hiva kia Sihova, hiva, hiva kia Sihova, hiva mai, hiva kia Sihova. Hallelujah. Hiva kia Sihova, hiva, hiva kia Sihova, hiva, hiva kia Sihova. Hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Viva kia Sihova, hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Viva kia Sihova. Betul kalau bola apa bukan apa mungkin. Kau kata apa mau tahu kamata mungkin tentang vivir tu dah kau tahu bagi fare otua. Tongan ngai fungai fa tak fa kato. Kau folau tak kau fata pong fa kau lagu ni motor dah kau ngai foto fresin no. Ya tak kau fata pong kau ni ke meleri tak kau ke fare otua. Kau ka fihala ki hau fihala ki bege fare o tua agua ni mogosi agua ni ko ke lo poka ha problema agua ni si o fie poto agua ni si o lele ta hau ke fare o tua pe ta te ne fai ho tau fale rei fai ho tau tonia ko tanga ta ta to katak fa tonga yang ngai fa no Mahu'inga ko ni I he pongpongi ni ko ai fiaf le fa no I pure lulu ko tau Sunday school ko kiri si te tau leadership ya ai fiaf tau ko taki e tau ai fiafia tai mi ono ki hafe ai fitu ha fo be fo mo kata fa tonga yang ki riri ku ya e ka ke fa hoko tau Sunday school ai fiafi e tau leadership ai fiafi holoni pe tai mi ono ki hafe ai fitu po kata ko fo mo kata ko turturi mai ki ai fiafi hoko pe ke tau mo kresia po tai hoko ai fitu hoko ke ta po ki ha fa ngamari mai ha maheni ki ai hoko ta po po mo fa kolo ko fanongo ke ngai yako ko I he wika konta toksitu o mai e te waka no fo hako ko mo fala lot mo fala lahi no fo mama ka nga we ki hono fo ka ma fola mafue o toa e ko nga popo uri tau mo chi o peso so mi dia Kaveinga ai aho ka fie ma o ke hoko e ta mo ui ko mama hoko Folofola ko fo mama ke ka kai fonua e pure anga ke family ko ya fe ka po ga fa ka fo mo ha fe mai fa hoko ta po ke Folofola magna tolu tu si te ko ta lo tu hofia
Whawheta ai ke ko situ at me tau konferenisi ngai whatongi a keke. Wate wharatolahi ka tek motolu. Lava mai potu si te tau lotu whia taimi hoko ai hiwa. Whawheta ai ke ati talanga vaiola muhau he potu si te. Tau tangi ki ho tau o tua. Koe ke te ano solo vaanga na kai ngatui. Ia ngai mea te whema to kone o tua. Te whema uhamana. Koe tā whaunga ia. Koe tau lui pia ka Sihova. Whawheta ai ke. Tui ka pai kai. Hallelujah. Whawheta ai ke mere. Whana ke ho iki. Mea mai potu si te tangu tu kuila ka kau atere. Koe ke hamea ka nofonoa ia. Atere yo tau he mea ko tope lotu iai au kai iai hiva iai mea ko tope au ke fetu ko tope ke iai te tangi ke o tua whawheta ai ke ki tutu hifo ke mo ki lalo ke tau whetau laki le rei pe pongbongini ke tau hao ke o tua talolo mea ko tope ki lalo ka eiki a siso tak Mahu'inga o pito Kaveinga ko tau moita to he kuanga o ku fu malo he pito ngai kakano Pagwani niyo kakete fe whawheta e kakai e wani o ku hange ha ngutu whamatalo tai fe mari hau te hau ki he otua he koia tene toko ni holoto tene whakamama koe ke lava sio i he kuanga whakasi mro e ahone lotu ia o koe ki kau tama ahai whanau me ka ola tuanga tone pongpongini alu ki he otua kene whakamama koe o e kau mo e kakai o e kau mo tangata kau mo Sihova Whawheta ai ke eki, paka no Mahu'inga e lotu Kaveinga, potu si te ko wharatolahi te pongpong koe ni. Susi, talanga lofa, niango ne valasi i mai pongpong ini, talange ki ai, lofa, heka e fuweni valasi i kona ke whaleri ai, hau ke tautangi ke Sihova. Whawheta ai ke eki, foi putu to tahape, o se putu tanu pataho kwatu. Paka e potu si te, whamore, iku atu e wharatolahi ke te moto, ilo engari wharekata Kaveinga, engari wharekata, ko hau he pai i he tau hako koni he chest planting he wikosi o whenga ke whaitai ko miano hanouti pako whaki ko ke maunga ue aha e kia whamanatu mai ki a te au e kakai o whamanatu mai o toa e kakai te ofaki ko ngai ahoni a Kaveinga o tau taktasi o peta toka tau tolu pe ko pa a siasi ko hinga ne pa a ko mohe e kakai pak Mahu'inga pito ke hao tangutu he lotolotonga e o tua ko ne pa pe aki me te tai fe mar whamatala ki whanongo mai e lotolotonga e tua ke ne whafotunga tangata i loto whawheta ai ke eki o kurere ia Sihova taha ua tolu whawheta ai ke eki pakoi te whe mauha mea koe eti he lotu ai ke mooni hao iai ngai mea koe ke te whaingata ia ange ke he o tua whawheta ai ke eki potu si te ia tau hao ke tau tangi ko tau otoa i he potu si te mihoko a hiwa ki hoa peta ko futapua ki ia whaasio hao apona tui mo vika mi hak whelau lau ma e ti moni mo ue hao mamaa me i hifo koe hao peo tangi hao peo loto ko whawhangu atu mo tolu maina ko te ano ai tae la taheka he lori whenga mai ke loto loto ngai otoa potu si te tau lotu ko tau otoa aupure lulu e tau whanongo ke Folofola he otoa emeni look forward ke aho pure lulu tau hao whanongo ke Folofola tau mo tau awhela o lau. Aia ko pure lulu ka tau whatonga ko hiripe tau wako tohi tapu. Was pass mai me atita e tau financial report whakatau e siasi pe te tau wakai ai pe ki ai hiripe e tau wako pe me Folofola toa po pure lulu e whamore o te gariaki lava mai ki ai hiripe tau lotu tau wakai ai pe ke tau whamatalpangan e toloi me tau annual business meeting i tau toksitu a mea i he pure lulu ia weekend i lot combine i sapate uka au katak Matiu te koe whaka o si ko ape ke wharatolahi atu ke te motol po manata te tau heart for the house ka ko tau baptaiso i he wailahi he whakahoko he sapate wike kahau whawheta i ke eki o kurere ia Sihova i sapate wike kahau tau lot combine pe ka hiri pe tau lot pongpong i sapat kahau whamore e tau whakakato ai uau kua motolu Matiu ki ai ngope ke tau ngau ke tau ikuna i halau maari ko mea nau puke he aho ko ia alo tupure lulu kupe halau maari ke whakamoui halau maari ke whakamoui soul winning halau maari ke whakamo o kui kai koe whaife kau o kai koe hiva me mua foto koe soul winning whawheta ke ki taha hua tolu e tape kina ngotolo eki tanga whakawriami hokat magtau tolu pungpungin O kurere ia Sihova.
Taka te wataha tawhaki, koe ke mau toi malanga ko mau hau peo o ate ki mea koe ni pa ke tamtoki hoko atu. Whawheta ike iki. Ko e whenga maari e ko niko te peka hongo asa ka take na ki unu mai. Lau pea ki Folofola, ke whakauhinga peki ai uhinga e tau whai e mea koe ni. Whawheta ike iki. Luke pa koe wahe koe hono no vesono tolu walu, ase ki kongarea koe ni foaki, pe e foaki ki a teki mou tolu. Konga wha ose e kvesi ono tau walu pehe, koe fua ko ia te ke fua aki e toi foki e te ki a te koe. Koe whakaukau e, o ku ke fie mau koe fua lahi, o ke fie mau koe tau lofu u, ke fie mau koe ai to ulu ki e te koe ai fua, whanongo mai, koe principolo ai otua, ko pau peke ke ula ki fua ki koe. Famiri ihe hoa koe ni, ke osi loto lahi pe koe, ke osi fua ki pe koe, ka koe whakamanatu pe, o koe ke tau whai eni I tua pe mi he toi tapu o tau ihe mooni pe ai otua. Koe whaki o tau whai o kai ke more tai aongai. Maria e ririu e toke tā mori toni e vese no tolu walu. Konga wha o si koe ai pehe. Koe fua koe te fua teke fua ki e te foki me peki a te koe. Ngā oke toke tā mori toni ki whiurea koe ni. E foki mai a koho o totongi pe ia. Whawheta ike eiki. O kuke alo ngā we I ho o totongi. Tala mai e moritoni. Koe fua koe te ke fua aki, e toi fua pe ki a te koe to tongi pe ia o fuaki nā ke whai. Koe to tongi pe ia o ofa nā ke whai ki he otua. Koe to tongi pe ia o tui o kuke ave ki he otua. E ike mau whamalo ki te koe ko ho Folofola. Tāpikina ho kakai hoa koeni. Koe wahe hongo fulu e. E ike mau puke e mau talango fua. Mau puke e ike mau tui. Koe wahe hongo fulu koe inasi au e afiona. O kai a mau tolu ia, he kai ke mau wala ki ai, o ku taofi ki mau tolu e ki he mau tui me mau talango fua ki e te koe, ke o maia ki he tukuanga koloa e afiona. Whai tāpe ki na e loto kotoa pe, nau whai totonu. Koe uhia pe koe e ria e wahe hongo fulu. Koe ngahi whaki kotoa pe ku mau hai, o ku mau whai I he heart for the house. E ki ke whakahaia e mau ofa ki a te koe. Whakahaia eiki ai tupure kina e mau moui e mau mui I he tui ki a te koe. Eiki koe mau lotu ia, ke hanga tape kina ngahi nima kotoa pēku nau whai ai whoaki. Ke taulofu u keto ulu, ai fua, ai ola, ai monu ia, ai hoko mai ki ho kakai. I he mau whai eiki ai whoaki, o whakatatau pē mo e mama ai Folofola ai afiona. Tape kina ki mau tolu e hoa koen, peke langi ia, I he whoaki kotoa pēku mau whai. Yes, Jesu kalais ko alo kako mau famo ui. Amen. It's not by might, it's not by power, but by my spirit, says the Lord. It's not by might, but by power, by my spirit, says the Lord. It's not by might, it's not by power, but by my spirit, says the Lord. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. By my spirit, says the Lord. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. By my spirit, says the Lord. By my spirit, says the Hallelujah. Mulele ya Jehova. Pau ai pe. Oi ba ke tau kata ki o mea hake o longa I he pongpong. Koe ni. Koe taimi lelei, koe taimi Mahu'inga ni ke te tau tolu. Ai tau hao ke tau worship ki he tau otua I he pongpong I koe ni. Koe otua ia koe alifa pe moe omeka.
Koe kamata anga pe mo ngata anga ai o tua koia. O tau ia pe mo tau whakawheta I mo tau whakamalo I pongpongini. Whakalo ke me ako toa pena ke fau mai ai he wike koe ni. O tau I he lotolotonga o tua. Koia a e tau focus, koia a e tau praise, koia a e tau worship I he pongpongi koe ni. Ke kamata hiki hake honi ma he pongpongi koe ni. Hiki hake hole o pe ke talange ke te ia. Si hova ki kai hao tatau. O ki kai hao ua he pongpongi koe ni. Let us worship our God this morning. Si hova ku tau pe mokoe pongpongi. Pe kamataanga pe mengataanga koe mautui he pongpongi koe ni. Wabeta ke te koe kukolonga tangata ho alofa pe me tau tangata ke tau tangata. Let us worship our God. Hallelujah, hallelujah. Father, we worship you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Wabeta ke te koe kukolonga. Hika ka ni maha toktoki koe ni hallelujah. Wabeta ke te koe kukolonga tangata ho alofa pe tau tangata ke tau tangata. Malo sisu. Lord, I get to go and make you worship Jesus. Bawa atu ay gloria. Hallelujah. You are Alpha and Omega. We worship you, Lord. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give
ke Sihova. Ke utolonga o taingata ho alo ofa. Tuko tapua ki ke iyo kakai e ako en. Tuko tapua ke Fiona. Fare ignopere la sike, lady la sike. Ke toko taha ko toa pe wa o ke te nau tolu mau kau whakataha i e ope. Pea ke langi ia ho huafa. Ia kalai sisu ko mau whakamo ui. E meni talangi hema mo mata whakawhetai. Kai te kātaki skilalo. Pea i whakilalo. I he pongi pongeni. Whamalo atu worship team ke tāpu e kina ki mau tolu e otua. Malo au pito e whai whatongia. Amen. Taitari fia toko taha katoa pe ki he whare o Sihova i ahon. Ka fia he wakai atu ka ki mau tolu. Ko e otu sea ko eni o Saimone. Mo tuka toange ki olunga. Otu sea ko eni o Saimone. Mo tuka toki olunga. Tuka toki olunga, tia Saimone. Mo hau ki mo ano taut whakatahe. Pea mo tangata e ki mo ani e. Hau taut whakatahe mo tangata e ki mo ani. Ko ia. Kai tuange se ai mui ke to lahe kau hau ke lau whakaao ngai. Amen. Taitari fia loto nga o tuai o tau loto nga he aho koen. Pea ko whapapala, whapapamake. Ke eknopere la sike, pea ka leiti la sike. Tāpu e kina e Sihova homo whare. Pea moe tau mua aku ne ui ai ki moua i he kuanga whakao skoen. Pea ko taitari fia ai toko takot kau ahi. Ko lawe i pe ke ngahi hingoa whamore more ukai ki ulawa e au o puake ngahi hingoa ko e ni. Ka ko ki kau whakawhe ko ia Sister Fifita Lui. Sister Fifita, all the visitors, our friends who are here with Sister Fifita Lui, thank you so much for choosing to visit with us today. This is our way of worship, our form of worship. And this morning, thank you so much. Truly sorry, I do understand that you don't speak Tongans. But earlier this morning, we had our English service this morning from 9:30 to 10:30. And thank you, Fifita. May God richly bless you. It is our prayer that God... Let's give a hand to the Lord. Welcome them to the family of God. Si kau whewhine ko ia na e lava mai mo Sister Kato pe kono ai pe ko te tae lata pe pa te whakawhi mai ki ta ia ke loto. Sister Kato he pete ho e tau whaifkau ko ia i he tau a kempastolu kau whewhine ke tapu e kina ki mo tolu e Sihova ko wakai atu ki loto whare ki nau tolu i he ngahi wheitu ke mo iai na e whakawhi mai ki mo tolu pe ko mo ewa mai pe whiwhia lahi ke wakai atu ka ki mo tolu whatawange pe mo o tua mafi ke ne tapu e kina ki mo tolu. Koe ki ni ihi koe na whemo e kina pe na ke whoko utua mau lotu atu ki hanga o tua tapu e kina ki mo tolu. Iai pe hataimi ku whainga taa e whono ngā mo mea ke whou ai, don't give up hope. Ko tau amanak de rei anga aku e ko sisu kalaisi. Pa koe kalasia ko ureo ka toi, o te ke toi koe ko mate ofa ki a koe. Ko mate lange toko tahata whaki, mate whaifeka ue ofa mai ki a koe. Ke kalasi ni whakai ko te ke utua pe ki o lunga kai toi kai ko fia. It's great to see you in the house of God. Mo loi o ko lave i pe koe time whemo i kina eni, kuanga whemo i kina eni. Ka ko lava mai koe tāpua ki lahia. Pea neongo pepe ko ke lava mai pe i kai. O manatua koe ki eiki i he lotu. Whamalo ki e tōni whaifkau pulu, peka Sister Naite, pe he ki a whaifkau ki, pa mo ohi, peka whaifkau viriami, Sister Kat. Ko whahau he po uri, ko hau au koe kulere au ke ukei e whakataha ko ulere ki ai, ko si kato pe ku tau he ve halaka hau o lotu. Pea kone, pe he mau pe whakatai mkoe ku te ongo i ai, te hongo i moko siapa, tau pe ki tau lotu. Ka whakakoloa lahi au pito. Ai tai mui whiawhia, wakai ke tau akolofa. Pe ka Sister Susi, ma mui toko taha kotoa pe, ke hanga he otua o tāpuri. Talange tamau ta whaki, mea talavou mo ni kokoe. Whanawa ke he tari ai ni ihi, os ilo pe ia e au. Nea kai teke ilo ia e koe. Koe ntok talatu ka koe te you look beautiful in the house of God. Amen. Whamare more pe kau te whakamana tuatu nea ngau tau lere live.
Ai tau polo kalama, please, ko muani e ta whaaki to o matau ke ki uwhia mau ke te ngau e me kau tāme a, wa ngoi ka tak tuanga ku he pe tau whewhkau sares, ko ne toka ngai e tau ekno pere, kai ke he ko te whakahoko atu pe ke teimi tau tai toka ngai, i he tau e ria ko e ni. Kai ke, ko tau lotu whako whaamu ke tuku pe he ngofulu maua, pe ka iai haki menenga me iai, ki tuku mai hau taimi ke whoki mai Folofola ai o tua. Amen. Amen. Hanga toa tabu tina ki motor. Mef ki o Folofola to ko Matiu, pe ko vahe ko ia hono taha no, me vahe wataha. Turn to your Bible please this morning. Matthew 16 and also Matthew 21. Matthew 16 and Matthew 21. Whamalo ke tau kau asa. Tau ko unga pe he kia James me toa. Ku alu ho mo toko wa anoa. Ka mo whenga ke whakaului maha toko taha ke mo toko tolu i tua. Malo i singawe mai toko ko haunga pe mo James me tua pe he kia mere pe mo kau whewhine pe me mui kau tau whia mau au pito e tau kau ngau tau te fito i e ria koe ni. Whai whataha mua ka Matiu taha ono tau lau mua ka mata me vesko ia hono hongo fulu matolu hongo fulu matolu ke ki he veso no taha iwa wataha hongo fulu ke taha ono kai peheni e tau lau taha tolu atuau taha whaha mai ki mau tolu tau lau tau whetongi me iai pe i he hoko a sisu ki he poto o Cesaria i Filipai na e whehu ia ki he ene kau wako ngā o pehe oku pehe e he kakai pe ko hai au ko e whoha o e tangata hangat ke tama mo taut whakataha e kia kia ko hai au i ho whakaukau. Oh, sisu toko ni mai. Eki alo ofa mai. O sea que tare kala se ni ko fratu ta maki koe. Ka ko fa fofa ia he tare ko a keiti ko ofa anga koe. Ko ia we la wa kakai. Hele vila. Ta hoko hat mesono ta ni ma. Pe pehe e ia ke te nau tolu. Ka oku pehe e ki mo tolu ko hai au. Wow. Pe alea a Simone. Tau pehe pe ku fehu i holo. Fehu i holo e Hussein he kau alu ki uta. Ko hai au ho moulau. Oh, Jesus Christ. Have mercy on me. Kai whai atu koe e nau fehu pa pehe atu rewa a si suia. Mouhanga mai moutolu. Ka ko hai au i ho moulau. Wow. Veso no taha fitu. Pe alea a si su o pehange kia te ia. Simone pasiona. Oku ke monu ia he nai kai whakaha ia ke te koe e he kakano moe toto ka ko e kutamai oku i he langi. Wow. Vesta hiva, tau lau kato whakaus tolu. Pe te o atu ke te koe ai ki o e pure anga o e langi. Pe a koia kotoa pe te ke no noo i mamani. E no noo ia i he langi. Pea ko ia te ke veteki i mamani e veteki i he langi. Au Folofola whaka ausi wahi wataha hongo fulu ke taha. Pai e ne hoko ki Jerusalema na e ngā tū ai kolo kotoa pe ope ko hai eni. Whatonga i ange eni. Mea pe ua ku ngā tū ai e kolo. Mea pe ua ngā tū ai kolo. Ko e hau ai eiki ko e whaka moui pe ko hau ai tamatama te pe ko tamakai haa. Me pe ua ngā tūa e kolo. Ko koia mo au kai ngā tūha mea i he ta alua tūa taua. Ka ko wham ke whatoa ngai ai Folofola koe ni. Vesta taha, ua tolo. Amen. Pea hua si su ke whare lotu lahi o e otua. Angi mui mai ka te au, whare lotu lahi o e otua. Ka whamore more, o te ke hu maa mohe he ni. O te ke hu maa palani he ni. Ki whakaukau ke Folofola. Pe hua sisu ke whalolahi o tua o ka pusi ki tua aki nau tolu ko toa pe. Na e whakatau aki, i he whare lotu lahi, o ne furihi ai ngai pare pare o e kau whetongi paanga, mo nofo a o nau tolu na e whakatau lupe. Pena e hau kia te ia, whalongerei, taula vesta wha tolu, pena e hau kia te ia i whare lotu lahi,
ai kui mo pipiki pene whakamo ui aki nau tolo. Koe whakaamu ai o tuaki hono siasi. Ke haue kui mo pipiki, ke haue whaingata ia mo lavea, ke haue anga hala mo palo parema o whakamo ui ki nau tolo I he siasi o tua. Pekua mamata a kau taula eki lahi mo kau tangata tohi ke ngahi mea mana na ane whai mo kalanga ata mai he whare lotu lahi o pehe hosana ki he whoha o te vita na nau ita lahi. Amen. Pangmangini ko whaam ki talanoa ka dek mau tolu ta me Folofola ko ni I he Kaveinga ko Mahu'inga o siasi. Hangi mui mai ka te au ko Mahu'inga o siasi. Ko ku talanoa ko whelavei mo Mahu'inga o siasi o ku kai ko talanoa ke kau taha lotu o kai ke talanoa tu ki ho tau hingoa o ku talanoa tu au ki he siasi I he whakakaukau ai o tua. The importance of the church. I'm not talking to you about a denomination or a name. I'm talking to you about what Jesus meant when he said, I will build my church. Te ranga hoku siasi. Pai he pongpongini ko whaam ki talanoa tu kia te koe, e ngai mea koe ni. Ko hae uhinga na e whakatua I siasi. Ko whia ai kamata anga o siasi. Ko e ha ai tau mua peko Mahu'inga o siasi. Ange moi mai ka tau, whe hake siasi he ahoni. Sai, koe taimi koe o ku palopare mai e vae o mea lere taunsia, hipa. Peko ne hipa koe vae mea lere, ai tau pasi koe tua. Peko ene lere ku pehe ene lere whatawataf. Hange koe, haka whainga ika koe tahi kipa, ai koe alu hanga tau koe alu pehe. O koe tama ai paka. Peko alu koe ai paka, o ku alu ki mua, ka ku hanga ke ta whaaki kehe. Hanga e ta whupeka ngai mea lere koe ku hipa hano vae. Peko awelewa ai ngai mea lere koe ia, o kei e mea kui koe will alignment. Ko hono whakatonu tonu e vae ke hanga tonu. Ka mata ke ki hipa va e siasi e ki he ahoni pe fie ma o ke whakatonu tonu ke hanga tonu he wa uia ke hatunga o ku hanga siasi ke feitu ke kai lere ia ke feitu ke tu pe ta lue atu he ko ku whaka amu ko he ahoni ke talanoa ki he Mahu'inga ko ia o siasi hangi mui mai ka teo Mahu'inga ko ia o siasi whakaukauange ki he ni whakaukauange think about this. If there is no Christian church here in Tonga, you wipe off what we call the Christian church. Kai te toi ai hasiasia I Tongani, e whewhe a Tongani. There's no God, no worshipper, no faith in God. There is no gathering, nothing. O aupe ki hatu unga o e mo'ui he ahoni, kai te toi ai havale leia. Ka pau e remove e siasi. Whakaristia ne, mei Tongan. Koe hae whahinga tonga teke mo ui ai. Eka te tama hota whaaki, koe hae whahinga tonga teke mo ui ai. Hallelujah. Hanga mai kau talate whahinga tonga te tau mo ui ai, ka pai remove lo whakaristia ne. Tala mai whaki he toko lahi ia, kai ki whialau ke lo tuku lahe kau sio kovi ia, whakawhetai ke o tuaka kau sio kovi. Kai ki whialau ke lo tuku lahe kau lauai. Thank God for those people. Kau mutu lau. Whakawhetai. Oh, hei whialau ke lo tuku fulahi Kaveinga. Whanongo le rei mai. Remove yang lo whakaristia ne pa mei Tongani. What is Tonga look like? E whereva I miso Tonga. Saka talate I miso Tonga ni. Tonga will be like the Middle East. Tonga will be like the Middle East. E ai lewa fukonga tu peno hai he, kai teke toe hau, kai teke toe lipsitiki, kai teke toe vari, kai teke toe laimata, kai te heku ke puri katoa koe. That's the Tonga without Christianity, without Christian church. Ka pau e to'o, ai lot whakaristiane, po sas whakaristiane mi Tongani, e whewhea Tongani. Te tau saina ko mini usi,
Pea te tau lusia kominiusi. Kai aha mea te ke te pure koe ki ai. O kai ki ai hao api, kai ki hao mea rere, kai ki ai hao pa pure I katoa mai pe nau tolu. Is that the tonga you want? Koe tonga e kuke fie mao. O kuki he siasi, he ahoni, me he uhinga ko ia, na e whotu wai e sisu e siasi. O kai ko ilai sia e siasi. O kai ko palofita e siasi. O kai ko AOG e siasi. O kai ko we siria na pe katolika e siasi. Ko e siasi ko e kakai ko whanau I fo he ta lami pe nau tui ke Folofola ai otua. The church today are those that have been born again in Jesus Christ and believe in the word of God. There is no other word. There's no other book. There's no other constitution. You know, during the COVID, there's more that will come to our to Tonga. But listen, they said, oh, there's a constitution that talks like this and that. Listen, the highest constitution of the land is the word of God. Ko konstituto ne maulunga tahe lalo la ako ini. Maulunga he tohi sa ni si Mahu'inga, maulunga I Amerika, maulunga tohi mea he mama ni. O kuui ko Folofola ai otua. Pe ko Folofola leva he otua ko whaka amu eni ai otua ki hono kakai. Kono siasi. Hallelujah. Ko siasi otua kai ko AOG fa more. Whakawheta I ke ko kautaha lotu. Sase o tua ki kai ko katolika pe ko wesiria na pe ko mamonga. Sase o tua ko kakai. Falai fo au he tata sisu mo ne Folofola. Pe afanga mava hei aki na utolu ma ai o tua. Are you the church this morning? Ko siasi ko he pongpongin. Eka ke tama hatafaki. Are you the church this morning? Hallelujah. Man. Kai ke ia ha wesiriana. Kai kia Pentecost, kai kia Katolika. Koe tau haupe, koe kau kominiusi katoa. Tau taaki, tau whana, tau here tui, tau aki kai haa, kai toi ha mea he tau whai. O kuia koe loa of the jungle. Koe lao koe oe vaota, koe ia pia ku mahalohi pure ia. Whakawhetai ki he otua koe ui kono siasi he ahoni. Hallelujah. Ka okuai e ngai taimi hipa e vae o siasi. Ko tanoka ke hipa e vae o siasi. Oku malanga I e Folofola ia. Ka aku hanga mo uia ke feitu ke he. Malanga I e Folofola ia. Ka aku hanga whakakau mo tonga mo ui ke feitu ke he. Pe aku alu e pakai aku alu pehe ki mua. Vau he tawhake whainga koe ki mua. Pea kono uhinga koe ke toi mauai a kakai whainga tā ia kakai yanga hala he lotu. He marawasi nau tau he kaumo nau tau ria hono vauai. He alu koe apaka. He koe ke alu whakalirei ki mua ka aku vau whakatafa aki ene alu ana ia. Te taaki koe ka pau te ke hao palabare mahe. Pau ke hao kovi te taaki koe. Ka pau kuke yanga hala te tuku hake koe. Te pousi koe. Hanga mai! You missed out on the church. You missed out on the church. He ka tau mua e o tua ki hono siasi to be the light to the darkness. Koe siasi ki hoko koe mama. Hallelujah. Angi mui mai ka tau koe siasi ki hoko koe mama. Hanga me ka urea tiho loto. Ai ho lea ke mama. Ai ho sio ke mama. Ai ho whakaukau ke mama. Ai e tonga mo ui ke mama. Ka ngari koe siasi o eiki. Koe siasi he whakaamu ai o tua. Talanga sisu ko hai au. Palofita. Kau taha lotu. Hatu rewa sisu ka nauto. Fefe mo tolu. Ko lau e mama ni. Ka ko hai au I ho mo lau. None of them na ala tamaiki ai. Pita toko tahape. Ko e ku whaka amu ki tau pita katoa. Let's allow God to touch us again. Ke to e ala mai. Pe koe ne ala mai koe lau mare manu ni ka pita, pe kaila pita, ko koe kalaisi. Koe alo oe otua mo ui. Ko koe ia koe kalaisi. Hanga mai kau talatu ai siasi. Na kamata mei fe siasi. Where was the church started from? What's the origin of the church? It was not started by a certain group of people. It was not started by a prophet or a great person. It was started by God. It was the idea of God. Hallelujah.
He did not say, I'm going to start a denomination. I'm going to build a denomination. I'm going to build a this and that. I'm going to build a government or a group. I will build my church. Let's realign ourselves to the church of God. Let's realign ourselves. Hallelujah. So I love the idea of this is God's idea for his church. Number one, his idea for his church is to be a light to the world. Hallelujah. Kataimi ko ke fokia toi ki api. Aluatu ko a statesman ni o ku ki te ita mai a te rioia. Be a light. Uma ki ai, haki ki ai, miri miri. Rea le rei ki ai. Be a light. O te aluatu ko, tuko whai mai mea ko ena. Tuku ia. Koe ko hapalapare mai ke o mohe mea le rei tua. Raha, hapalapare. Te o lapa foki absasi o mohe ai. It's okay. No. Be a light to the darkness. Ke aluatu ku rea mai hataha ku kape mai. O ku la. Eka te tri hako ngongo fui difo hawok. Ai, kata sio ka ke sio koe ki ai. No! Koe siasi o e eike. Mama. Hallelujah. He ikai te ke lava o ulo, ka pau oku ikai te ke koneki. You can't shine the light if you are not connected to the power, to the source. Because Nuku'alofa church, it doesn't matter how many training, how many leadership we have, unless you connect. Hallelujah. You know, I thank God for si viliami, fefkau viliami. Si pona tui mo haikano hingoa no hoa. Io, vikatoria. Ko kato. Si pulu. Ayo mayo kei puke puke ai mama. He taupolo tu hufia. Whai mai mei ahau hawe mei. Koe o mai ke puke puke. Iai e ka lasia e ni ihi. Hanga mai. Koe wakai ko ku timi ko hu kai whai pe ai nofo iai api. Please. Let your light shine again. Amen. If kau o kai te timi ko foi ai me peko no ko skohu mai koe. Ai ku kai te me hanga mai. Ko excuse ku ke kohu. Oh, kau ki malolo. Fefen, ha ko ko si hava toko ni mai pe mai o tua, kau ki malolo au. Ei ki toko ni mai o tua. O mai e to me mai o tua, re ko ki malolo au. See, that's how stupid we are when we make excuses. Let me answer your excuses today. O kuke kohu koe. He koe whatongia. Koe purpose ai otuaki hono siasi to be a light. Sas papa te ngata pau he ahonus fe unga ano apea. Is to be a light. Ai ho whakaukau ke mama. Ai ho rea ke hoko koe mama. Ai ho alu ke hoko koe mama. Be a light. His church to provide hope. Hallelujah. Kono winga ko ofa ho my friend. You know my friend, not you. You know my friend, not you. Ko my friend no ke kautama ko ni ko kavatonga kona. Kautama ko fa ke ne klabu. These are my friends. Because only the light in me can make them have the hope. Amen. Ya tai meni ta fufereni ta waia. Pe te alu ta fereni ta to tu amerenia. Pa koe ke ta ke align ta wa ke purpose ai otua. Ka hange ko ka fare si mo ka sa tu si ko he folofola. Mamahi e na tole ko nga laine mo ko nga tohi kai ke mo ui ake ke resi mo alo ofa ai otua. Tu mo ke ure atu ke te koe. Let's be the light and the hope for the hopeless. Let's be the hope for the hopeless. You can't act it out. Hei kai te lava ko kopi. Hei kai te lava ko whakangari-ngari. Hei kai lava telefonia whakangari-ngari mai ka au o kumaha o kei toe pe. Hei kai lava telefonia whakangari-ngari mai ka au. O kei ke kovi hoku loto o kuko loto le rei pe. Hanga tama ta whakio marimari o tangiki ai. Hanga tama marimari o tangiki ai. Hanga mai. Saka he marimari ai ngotama ko ni mua. Ko na hanga ke pe. O ku ia koe prestiki. Hanga. Koe lolo toka pe mana foi feta. Hai lofa.
Mea koe palaf. Church, ko fam ke ki tala no hat ka te koe. Let's realign ourselves. Ki whatonu tonu ange e tau whakakaukau mo tau loto me Folofola ai otua. Ke tau hoko koe mama, pe tau hoko koe amanaki le rei. Ia my friend o kuia. Ko tau siasi. Friend i maari oku. Tala mai he tahine. Ika. In America. Dad, you know the reason why they come to church? Because they know. Because you're the only one in the church that shakes hands with them and smile at them and say hello to them. You are the only one. How about my wife? Busy carrying baby. Busy with your own friends. But we have some people that they need hope, that they need that light. The whole entire service, you are the only one na hao o ki hao haki mai ka nau tolu. Okay, ko e ku kopi pa ku et eo. This is what God says to me. Be the light and be the hope for them. Kau eke atuange e ni. Tau anga mua turi nau tolu ke nau alu me siasi. Tau turi nau tolu ke nau tolu malo. Te nau alu ki fe. Ko fe ha maama te nau tolu mau. Ko fe ha amanaki te nau iai. The church today is God's idea. And that's his hope for this world. Ko hai tonga aku nau iai. Welcome them. Hai tonga. Kai teke ilo e koe. I never knew. Ko e ku ki hau koe o lulu. Ya te ime tau nau tonga. Ki me haki. God bless you. Ele whina nama tu koe ki ai. Namu kawa malo hia. Tako hanga tu beke bet. Hau ke lotu e sapate. Come back to church on Sunday. Ele sapate. E tu e fupou he vehala piki ai. Ole ke mo osmai whai lotu. Ka te hu mai. O hau tau tui mui. Man, I want to realign the church today. Let's be the light. Let's be the hope. Number 3. Koe whare o sikova. Ke whakamo uia e more. Whakamo uia e whaingata ia. Hawa si suia ke tempareia Matiu wa taha. Whanu atu ia. Whanu atu ea. Whare si satu si skalaipe. Whanu nau toru i loto. Whanu e nau ila mena ngai mea kehe. Hanga e si suo ka pusi ki tua. Tau tala mai rewa hei Folofola. Toki hu mai pipiki. Moe kui ki loto. Nau si hau nau tolo nofo i tua. He ku whonua loto ia. O si kono ka pusi e sisu. Toki o ku fie mau. Ke toi whoki mai. Ai kakai ki loto. O kui kai koe nai kalapu e tari. O kai koe pā e tari. O kui kai koe mamani e tari. Sisu kalaisi e tari. Pero fie mai sisu ke koneki hono kakai ki ai. Kai hifo mai e le mama. Hifo mai e tāpua ki me amanaki le rei ai. Kai ke tala mai ha taha ia koe te hau. Koe rea peho tua ki hoku loto a ene. Just be the light. Save the lost. Give them hope. Tala mai isi su ke te hau. You are the life. Ave e ku mo ui ka ki nautol. Amen. For my popo, in conclusion, os mi te taha ni me tahawa. Ilo e whanau ko paupeke nau whihalaki nau tol. Intentional or unintentional ka ko paupeke nau whihalaki nau tol. Love them he nau hau. Love them more he taimi nau whihalaki ai. It's a great testing ki au. Ia e ki taimi hange ki taka teka olo ku foha ke whakatamaiki. I began to struggle with him. Ko toi foki rewa whakamalohi sinolofa. Ko toi foki ko ia pe ko tang. Ko wala to koe kia lului ko talang. Ke fu maa koe kia hau ke wala ka koe. Hanga e kio walo ki ilahi au. Kei kai change ko foha o wai. Be the light. Be the hope. Ko kamata ke ase mai fua i hau foha ako. Ki tui mai fo i hau te ringa. Ko tanga wa taki ho te ringa. Kai te ringa koe. Ko hanga ia e ku mamahi i. Malo ki iau he otuha. You can't fight the darkness.
Ko tako ko te toke ne te kite te ma al mo ki nusila. Whakamore. Nang no. Te ma al ki nusila. Ma te tai ki walu ui alo ngau nang no. Nang no ko wau. Ki fui aho ni mana manofo ai. Kore mai den. Fepe fitu te alu ai. I want to go with you. I want to help you. I want to support you. Lepa nang tai hok fo ha. I he whai ngā loto I ai, kia te au. Ko te mwana aku shine ai light. I'll show kia I hope tang son. I love you regardless. Pete ke hau, pe kai. Ai ke ai whahipi hipi e ulu. Mā te au lofa whi hala tu ki ai. Ka kouta, I love you son. No ala kos mahano ulu pe ha. Tamai ka tēne. Te wat whakawike. E ku whahe ka koe. Oia os, kuhene ne whae whanongoi. Every week I was pau tautu rewa pau whakaukau. E kau leaders, ia e taimi o ke moni pe koe ka ku ke luelua ke ko pas. Ka ku ne fie mau e ia. I light. Ko ki tu wato. Lululu mo ia. You shine a light ke nau tolu. Whanongo ki e nau rea. Kai kia taha he siasi to kaka mai. Kai ofa mai whaiwhi kau ke te au. Kai kia Mahu'inga oko. All I did was shine the light. Ka lue atu koe kia I he mea. Join, whewhe hake. Keep the faith in Christ. Tupa sai pia soana koe ke kofia. Ala pa tu hewe au tu aima. Keep the hope in Jesus Christ. Kai kia tanoa maha tahia ke soana. Kai kia rapa ka soana. I just want to be the church. And my conclusion today, let's be the church. Amen. Angi mo I mai ka te hau, te hoko au koe siasi. Let's be the hope. Let's be the light. Let's be the answer. Let's be the life. Maulera te aho whalai te ki ap tau ta wheiwhi he, tau ta swai moi. O si ila awia kuna ilo e nau whai kananga koe, na whangare taimi koe, kua siasi a mea ia, uhi ngā tuki pehe. Maurena pehe mea le reka e te koe malanga, tau peatu rewa ka swai, are you the church? Mangalanga peu tua. O whakakau e ia, ai uhi ngā koe siasi koe, o whakananga ki ko peat kai, are you the church? But Fifi, are you the church? Pau mata leva ke tala no atu. Os toka ta noa. Ayuta church. Yes. Oh please. Tukua foki tokanga ke so ata. Ka ke tokanga ke me mo uya siasi. You know sometimes ke ngai tai meta. Oku ke ha mai koe. Ka wa ke foi rea koe ni ke ha whakaori. He kai te kai lo koe tu hala ho ulu ke mo. E ka te mau service ane hu ke tō taha he mau service e zed. Nā ke so ata ne hu. Konua u eke atu he whakaori o sio mai. Te ukore rewa ke poa te ke ai fu so ata I tua he, ke hao so ata pa ke tongu hu mai ki loto. Ko talangi ke venga te mini ke ta whatonga e tu ke he tarea. Tu ke he ta mo ui, he te ke sio koe ke so ata. Ke ne talatu ke a koe more whamure more me te koe. More manawa o wha me te koe. More kātak fuoloa me te koe. Ia e taimea iso. Ko whaafiu he whakamau mau. Ka koe taimea te koneki ai ke otua. Kune o mai kātaki o kulai. Nai whakamore ia. Ke maalu ki nusila. But I wanted to show him. I liked ai otua. Maalu holoko ia pehe marewa. E whaewangeri o me nusila. Si, teke si o hofo haku pehe atu kia te koe. Dad, do you need anything? Dad, aruki malai toi tāmai. Ai ke heka whapuna, toi tāmai. Tau tau ia. E tropko aruki malai. Tau tau ka. Tau pehe. Pau nau tā I hoku whoha. Ne tōtua pe I tā hoku loto. Ia ngai taimu tau tā I kakai ake tau rea. Tau aluia me lavea koia. Wounds that can't be healed. O sila e rei pe hoko tai moko itai api. Hiki pau ni mataha o whahaki o loha tai moko ita lahi ai.
E mau ko vai pela vera msi. O ta ke san. Ku sa wo ke ta wo ke te fiala ka te koi. Ka rea mai o tua. Just be the church. And the light will shine on him. Be the church. Kan ilo ya manaki lere. Ko ahoni. Ko falola hi ke siasi ahon. Be the church. Amen. Ka ke ngo ipe ku kai ke ulo le rei ho ma ka mata ke ko. Ki fa fo ho mama. Tu ma ke te utu pe loro. Ko ku natula ko lu lu fa loro ko al pe heni pe. Ko natula siase otua. Ko natula siase otua. Ko natula siase otua. So me ka. Ko to ho to kita. Mo to tangata itua. Ka ai nau o Jehova. Pe ka leaders. Yes ka wa, ye ni fo wen. Ye tau fa nau. Ko pau ke nau fe halaki ki nau to. Ka ai ke te fe. Let the light shine. Let them know that there's hope in the church. Tau hanga ki tau tol mo tau whakapopoto. Kenau aluki fe. I want the Nuku'alofa church family to be the church. Not the Assemblies of God church, but to be the church God established. Kuya ka fe tuku ke yai. Hallelujah. Hope of a life spent with. Here I am. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're all together. Lovely. You're all together. All together worthy. You're all together. Wonderful to me. If I know about you, perhaps some of you here, you can't change them. You can't force them. Just be the church. I promise you, if you be the church, God will deliver them. God will set them free. Just be the church. Let me sing it again to you. Here I am to worship. If you are here, you want to be the church. In His name. Here I am. Say that you're mine. You're all together. You're all together. Lovely. You're all together. All together. Hallelujah. All together. Wonderful to. Can we sing it again? Here I am to worship. Kapyahataha ku ke whakaukau ke ahon. Kapyahape au ke whimau ke lotu maana. Can you do it right now? Yahataha ke whau ke lotu maana, lotu maana. Yahape au ke whamore more I, whamore more I. Let the light shine. Tuangeta hoko, just be the church. Altogether worthy. Oh, kau yahataha kai ke sai iai. Yahataha ke loto mamahiai. Just be the church, and God will bless you abundantly. Here I am to bow. Here I am. Here I am to say that you're my God. You're all together. You're all together. Hallelujah. All together worthy. All together wonderful to me. Ai ke honi maki ho loto he ho wani. E o tua mafi. O ko puke ho Folofola he a koeni.
Hanga moa eke te whatonu tonu e maumoi. Realign our hearts and our lives today. Eke kamata me au koe whaiwhekau. Start from me. Aratua eke tako taha kotoa tua. May we be the light. Ke mau hoko koe siasi koe mama. Ke mau hoko koe siasi koe amanakile rei o tu. Eke mau kore whakamore more ke a te koe. Ia ngai taimi eke koe. Oko sia pe mo ui he whanonga anga. Toi whakaulo mai ho mama. Toi tafe mai o tua ho lau maari eke o mauloto. Pea ke tāpua ki ho kakai ke taulo fu me sayon. Tāpua ki eke honorable la sike, mega lady la sike, hona whare o tua. Oko lotu ke mo ui lelei, mo ui fuoloa. Oko lotu ke mo nu ia mai tāpua ki. Oko lotu ke te koe tua whakakato ai tau mua. Na ke hanga whakanofai ke ne hoko koe nobele la sike a koe. Pea ne hoko koe lady la sike o tua. Wari tātaa hona whahamiri pia ke malui. Ai toko taha ko toa pe ahon mo ki nau tolu wakai mahe o pe. Ya ua toko taha pua ki mo whakamonu yaka ki nau tolu. Ke langi ia pe ho kua wha. Ia kalai sisu ko mau whakamo ui. Emeni. Whamone more tu mao pe o tua anga. Tua nga whakamani ngani ke me atu. A ekno pere mo leiti la sike. Matau toki mātou kua tu. Let's sing it now. Here I am to